In 1962, d'áthrach an méid a dhéanamh mar cathrar agus a fear céile amach an nán do chúrsaí leighis agus sóisialta in Éirinn. A very bad situation and disgraceful that we should have to fight for our constitutional rights. Thug May agus Séamus McGee dúchlán chuacht stáit na Héirinn agus ard cheannais na haglaise cataglí agus ceart á lorag acu frithghiniúint a úsáid i dtír ina ra cosc éd. Léiríonn sé sin cáró suchaí na Héirinn ag an am sin. Bhímar suchlachís. Bhí sé de snámh in aghaidh sraitheach ach níor dhéil an leanún óg agus thug sé d'agás chuig na cuairteanna a ba airde sa tír. It was our business what we done in our own home. Cás an tábhachtach ag Cás McGee. D'ar lumsa sé an cás is tábhachtaí a dhéileáil an Chúirt Uachtarach leis riamh. Threads ar son ceart a pársanta a bhí an na dosach báire, a chúise a gion ar shíol gach bán Éirinneach ó hin. When it came to doing it, I wanted to do it. I couldn't back down. I have to try.